trép taloe, jih ka trép keunoe. Peutunyok-tunyok kok pakai. Nyan bèk kapeugah meunoe. Ikheun lé meunan ban buka iran bèk buka kamoe. Akai nyan peulahé utak. Hai teungku, ilôn pikiran ka leumoh, teunaga leumoh, putra na. Seunyum nyang na. Ha, jeuet, jeuet, saya nampak hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nampak orang? Senyum. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa dhukhrina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Rahimu ya Wadud. Aghnina bi halalika an haramika wa bi ta'atika an ma'siyatika wa bi fadlika amma siwak. Alhamdulillah, jumpa kembali. Selamat berjumpa kembali. How do you do this morning? How do you do this day? Selamat berjumpa kembali dengan rekan-rekan seluruh pemirsa sekalian. Bapak Dino kayu tak abang ada meunan. Péteng aneuk miet lé tu ka geuba balai dayah. Tu ka dayah rah lé geutanyoe ka lagèe rumoh TK balai. Hadirin yang mulia sekalian, maka di dalam hal nyoe Nabi geutanyoe Muhammad sangat mulia dan sangat hebat. Deungon tamulia geutanyoe ka tapeugah utang keu Allah, nyang Allah akan neubayeue deungon keuampunan, Allah akan neubayeue deungon syurga. Sipeue sagai nyang bèk. Lagèe neukheun lé Nabi, sipeue sagai nyang bèk keu lôn. La tutruni ka itra'in nasara li nabiyihim. Jangan kamu memperbesarkan diriku seperti orang-orang Nasrani memperbesarkan Nabi Isa. Jangan! Jangan sampai kamu mengatakan kepadaku, "Tuhan." Nyan nyang han geubi. Bèk kheun keu lôn Tuhan, lôn kon Tuhan. Putra cit. Walakin Rasulullah, akan tetapi aku ini Rasul Allah. Lôn kon Tuhan. Nyan makanya, nyoe lôn peugah cuplikan di ôk sagai. Kadirun Yahya, Profesor Doktor Kadirun Yahya, nyan cukup jenius ureueng. Sampai-sampai icok ileumèe, nyoe dasar icok ileumèe lé awaknyan. Watèe Nabi Ibrahim jirhom lam apui lé Namrud, watèe keuneuk trok lam apui, neukheun lé Tuhan, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Hai apui leupie, peuseulamat Ibrahim. Jadi lé apui leupie, wa salaman, trok Nabi Ibrahim keunan lam apui, seungab apui hana pajoh. Meunyoe hana neutamah lé Tuhan, "Wa salaman ala Ibrahim," dan selamatkan Ibrahim, sungguh Nabi Ibrahim meuninggai leupie lam apui. Ka meuninggai cocok. Haba kuni bardan, hai api, dinginlah kamu. Ka rhot lam apui nyan mi kan? Na lôn peutron tarekat nyan, tapi jinoe lôn peutron jih. Namai. Namai ju siuroe simalam bèk le 20 goe. Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. 20 goe. Nyan watèe ka lheueh namai 40 goe. Ah, watèe neucroh eungkôt di rumoh, aci neutés bèk pakai aweuek lé. Nah, ya naru kuni bardan wa salaman, neucalok ju lam minyeuk ngon jaroe. Nyan meunyoe tinggai aweuek jaroe inan lam minyeuk, lôn hana tanggong jaweueb. Droe teungku na namai hana meusaboh dari jaku taman. Alèh beu-o lé hana hana lam tacok. Nyan doa nyan dan Nabi Ibrahim rhot lam apui ikheun lé Kadirun Yahya. Lam tuboh Ibrahim pakon hai pajoh lé apui. Karena lam tuboh Ibrahim na Nur Muhammad. Soe Muhammad nyan? Nur. Pane nur nyan? Dari Tuhan. Kiban cara? "Innallaha khalaqa nurin min nurihi." Lam hadis, Allah neucipta nur Nabi daripada nur Allah. Maka meuweuek nur Allah, meuweuek tuboh Tuhan kepada jeuet nur Nabi, maka hai pajoh lé apui. Maka Nabi nyan Ujong jih Tuhan juga. Nyan keudeh jikheun teungku inan cok ileumèe. Ikheun soe lé meuhôi kheun Qadiriyah nyang sisat. Nyan keuh geutanyoe kheun. Tak payah jikheun. Geutanyoe kheun. Pakon tanyoe kheun? Karena modal-modal ka lheueh neupeurunoe lé gurèe. Kon nyan. Geutanyoe ahli sunnah tabidik bèk trok keudeh hai. Ena tabidik, peurintah Tuhan. Ya naru, wahai apui leupie. Dan selamatkan Ibrahim. Peurintah Tuhan bak apui neuyue leupie. Hana jipajoh Nabi Ibrahim. Habéh. Keupeue tajak kotak-katik peue na lam tuboh Nabi Ibrahim. Meusti kotak-katik lé awak sikula kan nyang kotak-katik. Nabi Ibrahim watèe itiek lam apui lé Namrud, meusti na geupakèk bajèe peumadam. Nyan kai peugah. Nyan ka jenius. Jinoe bajèe peumadam nyang na di poin A, jeuet grôp lam apui han tutôp, tutôp mandum. Nabi Ibrahim na geupakèk beunda nyan nyang han ipajoh lé apui. Leubeh ngeuri lom, hana deuh peurintah Tuhan. Geutanyoe ahli sunnah, deuh nyan peurintah Tuhan, hana jipajoh bak Nabi Ibrahim. Teuma teungku ileumèe nyan jinoe na le, kon le ka ngeuri. Lôn peugah cuplikan nyoe, watèe trok bak punyueng droeneuh, bèk buet tapeugah, bèk teukeujot. Nyoe lôn peugah salah saboh atra awaknyan. Mai piram lôn peue saja awaknyan, ngon bunga awaknyan. Hai teupeu, peumenyamar mana itu pokok. Nah, uduk saja awaknyan, buet buet, pak! Imeung geudong. Na balai buet inan, cukup hayeue pengajian. Nyan, neudeungoe keunan lôn peugah. Ibagi agama peuet boh. Syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Nyan hai tapiôh saboh-saboh, kon nyan taneuk bah munai. Ikheun teulewat nyan, seperti Qadirun Yahya. Meunyoe bak syariat, Allah Tuhan, Muhammad hamba. Nyan tingkatan nyang wajirat. Nyan ureueng-ureueng syariat, Abu Kuta, Abu Tumin, nyan Abi Balai, nyan ureueng syariat nyang jak peugah Allah Tuhan, Muhammad hamba. Geutanyoe ék saboh tingkat peue? Tarekat. Watèe trok bak tingkat tarekat, Allah zat, Muhammad sifat. Ka ék, ka cara Allah zat, Muhammad sifat. Berarti Allah zat, Muhammad nyan sifat Tuhan. Ék tingkat nyang keulhèe, ék lhèe. Tingkat hakikat. Allah roh, Muhammad tuboh. Watèe ganteng putôh bagi. Meunyoe teuhi hana teuhi droe ulang lom. Apa itamong lam Facebook teuh dawa aneuk miet rumoh, di rumoh teuh kana Facebook jinoe nyan manyak tirek. Meunyoe bak hakikat Allah roh, Muhammad tuboh. Nyan mantong tingkat donya kira. Bak tingkat makrifat. Meunyoe bak tingkat makrifat, Allah nyan keuh Muhammad nyang meujak-meujak. Nyan mi dipeurunoe lé awak jih. Lé awak seperti pengikut-pengikut agama-agama akidah baru dipeugah tuboh Muhammad itulah Tuhan. Maka tapeukab, tapeukab. Qul huwallahu ahad, katakan olehmu, dianya Muhammad itu Allah yang satu. Nyoe kata nyawa-nyawa. Nyoe bak punca. Peue punca? Meunyoe bak makrifat, Allah nyang keu Muhammad nyang meujak-meujak. Nyan bèk roh tanyoe. Naudzubillah min zalik. Meunyoe meurumpok ureueng nyang bahas nyan, neutanyoe, "Hai Teungku, pat tah geupeugah atra nyan? Meunyoe bak syariat, Allah Tuhan, Muhammad hamba. Meunyoe bak sifeut, Allah zat, Muhammad sifat. Meunyoe bak hakikat, Allah roh, Muhammad tuboh. Meunyoe bak makrifat, Allah Muhammad nyang meujak-meujak." Nyan pat geupeugah? Lam kitab toh? Lam hadis toh? Lam ayat toh? Neutanyoe masa nyan. Lôn ba riwayat. Pat teuh Teungku asai mula itimoh atra nyan? 5 minit tu. Na meurideuk keu nyan? Hana kan? Ha, ilôn dari rumoh kasat keunoe baju. Ha, enteuk ngon ilôn watèe ka meunong nyan berarti ka deuek. Ha, ka meuri. Keunoe kasat enteuk tapajoh bulu. Ha, tateuleuek jih. Abang mulod Nabi terawat. Ikamoe dayah watèe di balè na lapan boh balè. Geupeugah pengumuman, pengumuman, balè mirah, balè ijo, jak bak mulod, u gampông pulang. Ikamoe na limong watèe batat-batat, kamoe balè putéh watèe nyan. Hai, balè tanyoe hana undangan. Oh, tajak aju dah hana undangan. Peue jeuet tajak mulod Nabi dah watèe tajak aju. Peue mulod Nabi ureueng gampông nyan? Meujak teuk na meusiplôh, meujak ka hasé khauri. Gara-gara kamoe jak. Nah, teuma nyoe tanyoe insya Allah, hai, dalam kok hebat-hebat. Kunoh rasa. Nyang meurok jih udeueng galah mandum abi dalam. Ngon jalô ureueng meucah udeueng pun tatanyong. Udeueng nyang ikap teungoh api nyang udeueng takot. Ha, udeueng lobster. Ha, 100 ribèe sikilo ibu thong. Nyang masa udeb sibalok ngon andok lah udeueng nyan. Nyan na lah nyan. Kan bukan dasar nyan sehingga kamoe kotak-katik dum akidah. Tatrek keudeh 500 thon nyang ka u likot, ya Aceh. 500 thon nyang ka u likot, masa Iskandar Muda maju, meugantoe Iskandar Sani, ubena pedagang-pedagang Arab tamong keunoe u Aceh. Ilmu bertebaran di Aceh. Sehingga dudoe meugantoe Sultan Alaiddin Mansur Syah Perak, thon 990 Hijrah. 990 Hijrah. Sultan Alaiddin Mansur Syah Perak geutamong dua droe ulama Arab nyang cukup malém. Nyang pertama Abul Khair geutamong keunoe u Aceh. Nyang keudua Muhammad Yamin. Abul Khair neuba ilmu, ilmu I'yan Sabitah. Neukarang kitab di Aceh Saiful Qasih. Neuba keunoe. Lé Muhammad Yamin malém that tauhid neupeutamong keunoe neuseumeubeuet inoe di Aceh. Teunyata teungku abad nyan hana ureueng nyang jago. Hana ureueng nyang ék ploh I'yan Sabitah. Beudôh pedagang-pedagang Arab nyoe, ulama-ulama nyoe beurangkat lam u Meukah. Dudoe hana treb keumudian tamong Nuruddin Ar-Raniri, Muhammad Jailani Hasan jih neutamong keunoe u Aceh. Nyan pajan ka meugantoe Sultan Safiyatuddin, hana lé Sultan Alaiddin Mansur Syah. Thon nyan meugeutamong Nuruddin Ar-Raniri, neucok kitab Abul Khair, neucok kitab Muhammad Yamin neupeulajari. Neuseumeubeuet, neuteubarlah ilmu mantik, ilmu bayan, ilmu usul untuk cok ilmu I'yan Sabitah. Teusebarlah Aceh seumeuleuh trang deungon ilmu ureueng nyoe. Ubena pedagang-pedagang luwa, ulama-ulama tamong u Aceh jak beuet. Keunoe u Aceh jak beuet. Nyan era nyan. Era nyan geukheun deungon Aceh Darussalam nyang keu masa nyan. Cukup hayeu ilmu. Hana treb keumudian, óh lheueh Nuruddin Ar-Raniri neufatwa hukum bunuh keupada Hamzah Fansuri dan Syamtarai, Saifur Rijal, hukum mati karena berpahaman wahdatul wujud, timbullah gesekan yang mengerikan. Sehingga jipupok ulama ngon umara. Jipupok, jipupok, diadu, diadu, difitnah. Ulama ikeubah lé umara. Umara jak keudroe. Hana lé pakai ulama. Ulama mita binéh-binéh blang. Geuseumeubeuet ubé nyang tèk-tèk droe. Seumeubeuet, seumeubeuet, seumeubeuet. Reubahlah tiang syariat di Aceh. Gadôh geular Darussalam. Ureueng Aceh ka mulai geumupake. Hana lé ulama. Era nyang cukup mengerikan. Sehingga nyang além-além, além-além samra. Beu geumeusaboh ngon umara ka jeuhet. Nyan watèe nyan meuninggai teungku ureueng além sidroe droe, sidroe droe, sidroe droe. Ileumèe I'yan Sabitah meusipreuk hana soe beuet tu. Abad 100 thon, 150 thon dari tanyoe nyang ka u likot. 150 thon u likot dari tanyoe jinoe. Beudôh murit-murit nyan jak seutôt keu ileumèe nyan. Iteumong, iteumong ileumèe nyan. Meutuléh inan lam kitab nyan, Awwaluz Zati, Awwaluz Sani. Iboh makna keudroe. Meuteumong lam kitab nyan hakikat, makrifat, tarekat. Boh makna keudroe. Iteumeung lé murit-murit muda nyang hana meurumpok beuet bak abu-abu, bak ulama nyang malém bagi nyang sabita. Syu'nuz zati, syu'nuz sifati, syu'nul khariji, macam-macam istilah cukup jai. Sampoe ilmu rahasia, ilmu rakib, termasuk zikir sir, zikir zahir, dipelajari keudroe tanpa ilmu, tanpa ulama. Diboh makna deungon akai droe. Watèe nyan Teungku nyang ka pelajari-pelajari nyan, mikheun bak ureueng gampông. Inoe Teungku peue tauhid. Ilôn mantong bak 20 sifeuet nyang neupeurunoe lé abu-abu awai. Oh, nyan jeuet that mantong. Peue kiban? Meunyoe peureulèe ileumèe laduni, ikot kamoe. Ipeurunoe atra-atra nyan ateueh wahadiyah, wahdah, alam jabarut, alam malakut, alam insan. Ipeurunoe mandum lé awaknyan, nyang awaknyan sendiri hana jiteupeue atra nyan. Jiboh makna sesuai ngon akai droe. Bertebaranlah ilmu nyan. Ini dah ada ureueng-ureueng nyang duek bak keudè kupi nyang hana keureuja. Keunoe jak nak upeutamong tarekat ulama sufi awai. Ipeutamong keu Teungku cara ibi tarekat, icok ipuwoe u rumoh. Nyang awam-awam ipuwoe u rumoh. Ipeurunoe teuk lam rumoh. Nyoe cara rateb jih lagèe nyoe. Nyoe sipeue sagai lôn peugah bak droeneuh, bila mana tarekat nyoe neupeugah u luwa, nyan atau neupeugah bak ulama laén, droeneuh akan keunong peunyakét nyang mematikan. Watèe nyan dibi teuk atra jih. Meunyoe geukheun inan cobek, icok ceprek lé awaknyan, jipéh ôn ganja, boh trueng pungo. Ipeugöt keu ié, ureueng nyang jak cok tarekat keunan lam kama seupôt nyan, ipeujeuet keu ié nyan. Ipeujeuet ié nyan. Oh, lheueh keunong ié nyan, ikalon teuk, ka mulai jeureunéh. Ka mulai mabök. Ipeurunoe teuk, nyoe meunoe, hai aneuk lôn, cara meurateb. Nyoe tarekat daripada Naqsyabandiyah. Nyoe ileumèe hakikat. Nyoe meunyoe gata tapeubuet ka trok bak makrifat. Rateb, lhèe boh rateb. Peue rateb, Abu? La ilaha illa ana. Saboh. Watèe ka han ék lé nyan gantoe rateb. La ana illa huwa. Meunyoe nyan ka leumoh, sira duduek keu rateb laén. Ana huwa, ana huwa. Nyan rateb Teungku dipeurunoe. Peue arti la ilaha illa ana? Tidak ada Tuhan kecuali nyan keu lôn. Nyan rateb dipeurunoe. Ureueng ka reuneng, ka geujieb ié surban Nabi. Nyan lam ié nyan ipasoe ié narkoba inan. Geutanyoe ureueng nyan tapike keuramat jih, ibi ié bak jih bisa mumang. Geukheun, nyan jén bak kah kayém lawan ka kajeuet ié lôn raja. Ka teupeu narkoba di dalam nyan. Nyan ni peuleuheun lôn peugah bak Teungku nyoe asli nyoe. Atra meutuléh lam kitab karangan Teungku Haji Abdullah Ujong Rimba. Masa Abon Tanoh Mirah, na kitab nyan bak ulôn tuan. Peunolak Salek Buta, inan mandum meutuléh atra nyan. Na teuingat nyan, artis, aktor nyang ganteng-ganteng na janggot biru. Ipeusapat ubena selebriti, ipeutobat lé jih. Cara ipeutobat putra, itot sabu-sabu, ipeuasap lam idong selebriti. Watèe selebriti hai beuet kareuna, kamu sudah diterima tobat oleh Tuhan. Kamu sudah mendapat makrifat dan hakikat sebenarnya. Siapa itu Tuhan? Siapa itu Muhammad? Idrau dudoe. Ka tuwoe kunang nigam nyan, pah ganteng. Ya, nyan meunyoe droeneuh bak Abu Google nyoe teusawa. Ya, ilôn ka tuwoe. Tapi lôn ikuti. Nyoe ban rupanya Teungku dipeulaku geutanyoe nyang awam. Nyan lam ié nyan, óh lheueh ka diramah Teungku, "La ilaha illa ana," tidak ada Tuhan kecuali aku. "La ana illa huwa," tidak ada aku kecuali Tuhan. "Ana huwa," akulah Tuhan. Nyoe Teungku peuleuheun-peuleuheun. Hai tabloe kata nyoe. Nyoe bak abi keunoe peumeusaho. Bèk lé meusibreuek. Bak abi keunoe neuumat, neuumat, neuumat. Cukup ngeri kah? Na saboh ngeri teuk nyoe abi, nyoe sepi abi nyoe. Nah, Sabab jinoe teungoh iboh teungku-teungku. Ya. Abi meunyoe na ileumèe sakét tamong awai ka jak amai dah. Tapi bi tamong sigohlom iboh. Bèk sampai lheueh keunong pageut baru itamong, awak nyan ka itu. Kupu tu selek tamong. Ya, ilôn teungku na lak kono selek tamong nyan, hai deh tamong. Ho, upanton, bèk lôn peugah ulôn. Sejak biasa kuwe RBT keudeh watèe, 28 ribèe, RBT mantong. Ka sakét punggong teuh bak taduek, hana meurumpok lam gurèe nyang peutamong selek tamong. Ipeutamong bak lôn. Nyan lak cok bibit selek tamong. Iyue kheun, subhanallah. Gurèe tukang peutamong. Subhanallah, subhanallah. Ada likot ipok-pok rupanya. Gerupung, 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 gerupung. Ya, sép lé ipok-pok. Oh, lhèe malai peutamong. Kiban Teungku Budiman, na itamong? Kon na itamong, rueng boh ka sakét di likot. Hai tamong, bujur hai tamong, lôn kheun. Ya Allah, ya Tuhanku, meunyoe nyoe syaitan biyeu. Aulia dikata. Nyang keu Teungku meuteuna itamong bak droe aulia pulan, sidroe ka malém nyan jén nyan. Keu aulia hai tamong bak geutanyoe. Nyang keunan meuseue, ikheun lé awaknyan. Sidroe Teungku beuet hana payah malém, nyan inah hana kujak lé bak awaknyan. Kiban cara? Nyoe mantong neubaca untuk Syekh Abdul Qadir Jailani geutreun bak droe. Teumasuk Zulkarnain. Zulkarnain nyang dahôi jeuet maju, jeuet dahôi jih lé geutanyoe. Geutreun bak geutanyoe, langsung itamong lam tuboh tanyoe, tanyoe langsung malém, lumpu kitab jih takheun. Hana payah lé buet. Nyang inan ka kon. Nyang ka kon. Hana itamong aulia lam tuboh ureueng nyoe hai tamong. Roh aulia ka neujaga lé Tuhan dan neukelilingi oleh ribuan para malaikat, neupeulihara. Hana itamong. Selek tamong. Nyoe abi pidoh bèk teucok cit. Ong pai tamong itai buluh lara. Na lok seutôt-seutôt sikeunan. Itu bit labah itai tamong. Nyang tahu nyang itai tamong? Nyoe Saidina Umar. Nyan, cakap laju bak u ngon ulôn gasien patah laju batèe. Dipikir jih Saidina Umar gak sipak bak u. Nyoe Teungku atra hana. Maka Teungku geutanyoe mandum nyang na di Meunasah Dayah Abu-abu nyoe abi ka nyoe. Suasana sepi. Uroe nyoe meurupoh Teungku. Pasti, pasti. Bèk tapeugah hawa Teungku. Haba le ka keunong paleuet peujeuet hawa. Pakriban cara tajaga. Neujaga lé geutanyoe, tanyoe jaga. Nyoe reudeh-reudeh mana hao jih tamong. Teuma nyang lôn nyan awak peupungo-pungo droe nyan peujeuet Teungku teuma nyang. Keujeuet hai boh bandar narkoba. Keujeuet hai boh polisi keudeh. Keujeuet hai boh TNI keudeh. Peue tanyoe ngon jago meuteumé awak nyoe. Meutatong hai. Utak ulôn tuan nyan Tanjong. Nyoe kamoe uroe Minggu, uroe nyoe kamoe latihan plueng teuga, yaitu kejar babi uroe nyoe. Nyoe kamoe uroe nyoe ka mandum lé bak binéh tuwoe, untuk pasukan LU. Nah, ideh bak tanggul. Mana nyang peugah, bèk kaboh sapeue lam kuah nyan. Até di tadrop bui, teuka tiek nyang keunan nak teuga. Nyan ilôn hai ba Teungku, sabab ilôn até lôn ilôn hai teubiet 60 kilometer per jam. 10 teubiet. Itu meh. Meunan mantong ilét di atas nyan ka ilôn meuh. Nyang hana teuga dah, nyang khusus pasukan droe. Nyoe teungku-teungku, abu-abu, abang-abang, nyoe abi ka neuwoe keunoe, nyoe malam uroe nyoe ka tarasmikan. Dan ka lheueh taeu lé geutanyoe nyoe lokasi, bèk neukeubah gobnyan inoe. Tapeuramé lé geutanyoe. Saboh ureueng Meunasah Dayah, khusus lorong nyoe ilèe. Nyoe Pak Keplok. Nyan. Nyang gohlom kawén, neupeukawén laju nak ramé aneuk miet. Nyan aneuk lampôh cukôp luwah hana ureueng. Nyan neupeukawén laju na aneuk miet. Aneuk miet. Bèk nak tran bak balè laén. Di balè jih jak laju. Nyan nyang ka hana-hana, hana-hana lom jak beuet, neupasoe keunan. Tapeuramé. Hana laju teungku teumpat meunyoe kon geutanyoe peuramé. Nyan abi alhamdulillah inoe ka jeuet panyöt bagi geutanyoe, geupeutrang geutanyoe, dan geutulak atra-atra bunoe teupeugah. Geutanyoe bèk rôh keupada ureueng-ureueng nyang jak seutôt istilah-istilah atra lakèe nyang sabitah, hai tapeuleueh lé geutanyoe. Dan 'oh watèe tatanyong bak Abu teuntang hai nyan neuiem neuseungab. Hana lé ureueng nyang mahir. Hana ureueng lam Aqidatun Najin ka lheueh geutuléh, meunyoe bak ureueng nyang hanjeuet haram beulajar martabat tujoh. Nyang bah martabat tujoh? Ahadiyah, wahdaniyah, alam jabarut, alam insan. Han geubri meurunoe, hana lé ureueng ahli. Nyan lam kitab nyan. Meunyo na ureueng, jeuet meurunoe. Pat na ureueng jinoe teungku, hana teupat. Ulama-ulama berdiam diri. Karena ka troh ureueng tapeugah meunoe. Ileumèe hana, sapeue hana, geujak boh makna keudroe ahadiyah, wahdaniyah, kasrah fi zati, kasrah fulan, kasrah fulan. Cukup jai istilah lam tauhid. Maka teungku-teungku sekalian, kita nyoe nyang ata tasadroe macam. Nyang ka ahli sunnah 20 boh sifeuet nyang na lam kitab tauhid, nyan keuh nyan Asy'ari. Nyang kon 20 boh sifeuet nyang beda-beda, nyoe di luwa garéh Asy'ari. Nyan mantong cara. Maka terakhir, neukheun lé Nabi watèe Abu Thalib neuwoe bak Allah. Lamma hadarat Aba Thalibi al-wafa'u, manakala telah datang sakratul maut kepada Abu Thalib, ayah Saidina Ali, datanglah Nabi kepadanya. Faqala, neukheun lé Nabi, "Qul ya Aba Thalib, la ilaha illallah." Neukheun ya Abu Thalib, droen karab meuninggai, lôn sayang lôn keu droeneuh. Neukheun, "La ilaha illallah." Teungku ya Muhammad lôn kheun nyan, kalimatun, kalimat la ilaha illallah, uhajju laka biha indallah. Lôn akan lôn meuhujah kepada Allah dan meunyo droeneuh kheun saboh kalimat nyoe mantong. Lôn bela droeneuh. Uhajju laka biha indallah. Lôn bela droeneuh bak Allah ngon neukheun la ilaha illallah. Maka teungku Nabi hana neupeurunoe bak geutanyoe, "La ana, la ilaha illa ana," hana neupeurunoe. "La ana illa huwa," hana neupeurunoe. "Ana huwa," hana neupeurunoe. Nyang neupeurunoe bak Abu Thalib watèe karab meuninggai, "La ilaha illallah." Abu Thalib bèk neukheun hai Muhammad Rasulullah, nyan bah lôn jamin. Neukheun nyoe mantong la ilaha illallah. Hana Tuhan kecuali Allah, droeneuh tamong syurga. Tapi Abu Thalib tetap tidak mau. Karena malèe nyang geuikuti agama aneuk pungo. Neupeutrön ayat lé Allah karena gundah Nabi, "La tahdi ila man ahbabta ya Muhammad." Kamu tidak sanggup memberi petunjuk kepada orang yang kamu cintai. Walakinnallaha yahdi man yasha. Tetapi Allah lah yang Maha Kuasa memberi petunjuk kepada orang yang dikehendakinya. Nyan keuh teungku modal geutanyoe. Rateb lagèe biasa geutanyoe. La ilaha illallah. Yukhraju minan nari man qala la ilaha illallah. Allah akan geucok hamba lam nuraka nyang na kheun di donya la ilaha illallah. Hana geupeugah lam hadis, Allah akan geucok hamba lam nuraka nyang na kheun la ilaha illa ana. La ana illa huwa, ana huwa, hana geukheun nyan lé Nabi. Teutap la ilaha illallah. Lam surat Quran, surat Muhammad ayat 13. Sama cit kheun, "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Hana geukheun nyang laén lé Tuhan. Nyan teungku rateb la ilaha illallah, lôn tuan tanyong bak Abu Tu. Nyan nak bèk ragu-ragu nyoe. Kiban Abu Tu sidroe ureueng karab meuninggai barô geukheun la, pluk maté. Na tamong syurga? Atawa barô geukheun la ilah, hana Tuhan. Ka meuninggai, na tamong syurga? Peue neukheun lé Abu Tu? La ilaha illallah satu paket kalimat thayyibah. Siapa saja yang mengatakan satu huruf saja, langsung dia mati, dia masuk syurga. Ya, nyang meunan teuma bèk sabe neumeuratéb di rumoh. La, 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 la. Nyan itu bila la, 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 kada itu dia. Ha, beutôi-beutôi laju. Ha, la ilaha illallah. Ha, cuba, bro. Ada mana otak dulu bawa ke rumah, kita pun dengar, kita, nah, kaya itu nya. Cuk, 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 cuk. Ni cuba lagi. Lela bapak, lela bapak, lela bapak. Oke, meusu droeneuh nyang meuratéb kulhu 10.000 goe. Sibarang gasoe nyang ka baca kulhu 10.000 goe, tamong syurga. Dibaca di sekarang. Bismillahirrahmanirrahim. Hana gasi nyan. Mana gasi? Ya, berarti beunamat beurok makhraj. Sama lagèe geutanyoe teungku taseumbahyang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Hanafi. Hanafi sembahyang. Nyoe masalah nyang bahwa teungoh tahadapi lé geutanyoe, pendangkalan akidah. Dan tasurah teuntang tauhid bék geuteubiet dari Ahli Sunnah wal Jamaah. Peue nyang ka geugaréh lé ulama-ulama geutanyoe, nyan bék geuteubiet geutanyoe u luwa garéh nyan. Bék taseutôt atra nyang bagaih meurumpok ngon Tuhan, meunyoe peugah, "Idroe teungku, meunyoe neuseutôt lôn, deuh Tuhan." Peue ileumèe nyan? Laduni. Na payah seumayang? Sigoe-goe ka jeuet seumayang. Nyang penting ratib lagèe lôn peurunoe nyoe, droe ka deuh ngon Tuhan. Hana. Yakinkan. Yakin. Nyang na kalon Tuhan di donya tidak lain Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi, laén hana. Laén putra, memandang dengan mata hati, syuhud zat, syuhud sifat, dan syuhud af'al. Nyan teungku nyang na. Nyang laén teungku nyan meuseuna peugah ilôn baroe meurumpok ngon Tuhan. Ka lheueh peugah haba, putra peugah Tuhan. Geupeugah ubena tauhid nyang na bak ulama jinoe mandum salah. Nyan kan Tuhan nyang peugah bak nyan. Syaitan. Lam surat Al-An'am ayat 121, Al-An'am. "Wa inna syayatina la yuhuna ila auliyaihim liyujadilukum." Sungguh syaitan akan membawa wahyu kepada kawan-kawannya yang bernama manusia supaya membuat perbantahan di dalam agama. Ha, jadi nyang di meugeudong nyan geupeugah droe ka trok wahyu, ka geusah lé Tuhan meulalu Jibril. Nyan lé Jibril geupeutrok bak gobnyan, geukheun lé Jibril, peugah siat ubena manusia nyang na Lhokseumawe nyang Islam, tauhid nyang ka lheueh mamai awai mandum salah. Nyoe tauhid nyang beutôi. Nyan syaitan. Jibril sudah pensiun meunyoe haba tanyoe daripada menyampaikan wahyu. Wahyu terakhir nyang geuba keu Nabi tanyoe hana laén. "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Di Bukét Arafah, nyan wahyu terakhir. Ka sempurna ya Muhammad agama nyang ka lheueh neupeutrok lé Tuhan. Ka sempurna nikmat dan kamu ridha kepada Islam dan Allah ridha kepadamu. Nyan tanyoe ridha kepada Islam, ridha. Allah juga ridha. Bék peujiôh droe ngon gurée. Bék peujiôh droe ngon balée beuet. Abi nyang ka neuwoe keunoe sagoe nyoe, ka na bak teungoh geutanyoe. Nyoe balée nyoe tapeunoh deungon peungajian. Semoga ilmu-ilmu nyang na bak Abi terus geusalurkan kepada geutanyoe dan geubimbing geutanyoe menuju kepada Allah yang sebenarnya dan membimbing kepada Rasul yang sebenarnya dan akan meureumpok syurga yang sebenarnya. Wallahu a'lam bishawab, wa ilaihil marji' wal ma'ab. Leubeh kureueng lôn tuan jamaah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, terima kasih kepada Abi, kamoe persilahkan untuk bacakan doa, kamoe banmandum inoe beutabah, tetap iman, kepada Abi Zakir, kamoe persilahkan segera. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا على رضاك يا الله، وأمتنا على كلمة التوحيد لا إله إلا الله. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم أحينا على رضائك يا الله، وأمتنا على كلمة التوحيد لا إله إلا الله. اللهم طول عمورنا وصح أجسادنا ونور قلوبنا وحسن أخلاقنا ووسع أرزاقنا وحصل مقاصدنا وبلغ مرادنا وإلى الخير أقربنا وعن الشر أبعدنا وعن الشر أبعدنا وعن الشر أبعدنا واقض حوائجنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصرنا يا الله، فإنك خير الناصرين. اللهم انصرنا يا الله، فإنك خير الناصرين. وافتح لنا، فإنك خير الفاتحين. واغفر لنا، فإنك خير الغافرين. وارحمنا، فإنك خير الراحمين. وارزقنا، فإنك خير الرازقين. واهدنا ونجنا من القوم الظالمين. فانصرنا على القوم الكافرين. فانصرنا على القوم المنافقين. اللهم اشف مرضانا واغفر ذنوبنا واحفظ إيماننا واحفظ إيماننا واحفظ إيماننا وأولادنا وأموالنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل الرحمة والنعمة والسكينة والبركة والمغفرة والسلامة علينا وأهلنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل الرحمة والنعمة والسكينة والبركة والمغفرة والسلامة علينا وأهلنا وعلى هذا المكان خاصة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ادفع عنا الغلاء والبلاء والوباء والفحشاء والربا والزنا والخيانة والفتنة والمنكر والسيوف المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا ومحلنا وجسدنا هذا خاصة ومن أجساد المسلمين عامة، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا، واعف عنا واغفر لنا، واعف عنا واغفر لنا، وارحمنا، وارحمنا، أنت مولانا، فانصرنا على القوم الكافرين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، يا رب صل عليه وسلم وعلى آله.